Isia takausitan hai musanang kaunimas isia asang tu anuas uvaz pasnavanan. Aitu painsanan Tautubuan hai pisainun isia sanlin tanaan dia ta'aya siadau mahtuin isain cia paanuan. Hai isain sia paanuan tan pasnavanan tan hai namasiali na maza sias uvazan isnavan mas itu bunun tu palihumisan, isnavan malis bunun. Maza tausain sia takau sanlin ta'ai tana sias bununan hai, naiza tu tautupainsanan na maza inai tana sias sintuupa hang sia dungdavin, mahtuin isain sia asang dangian mas anuan pasnavanan tan. Nguat maza sia asang tana sias uvazan hai namahtuin aiza sias anuan. Maispaun cia maza uvazan tu aluskunan maanu hai maza inai tana taihian, nakaz mintudatuda tu bunun tuza hai. 我們希望是說能夠把那個我們布農族的那個傳統的智慧，或者是說語言，或者說風俗習慣，能夠在這個地方能夠逐一逐一的這樣去落實來實現。 Asian tu anuan hai tunganun tu taiklas pasnavanan anuan. Nguat maza sia nasingkusias sui hai, nau tu paisnasain sia mumua 原民會 mas takausitan na 教育局 a. Malanauin hai maza uvaz hai mahtuin isain tan ispaanu. Isain tan namahtuin isnavan mas itu bunun tuza tu palihumisan mas malis bunun. Nguat maza sain tana uvaz hai au namahtuin uhayapan mas itu bunun tu palihumisan mas halinga hai. 因為這個離開原鄉的孩子，如果說沒有那個環境讓他經驗那個我們比較傳統的部分的話，其實他會是一個失根的一個孩子啦。那這個將來要恢復那個所謂的原住民的那個內涵，其實是不容易的。 Maza itu uni mas takausitan na mumua 教育局 hai makusangkai tu na mapisupah kauni mas masdang mas maupatan tu anuan. Hai laupakadokai miliskin tu na pisainun sia gani tu asang, pausan tu asang tan kauni. Ungat kilimin mas namahtu aciskunan kauni mas saitadau tu mumutan. Nguat namaciskun taiyinsun mas itu bunun tu palihumisan tu ispasnanava hai. Landun maza tu dadu.